setelah amaran diberikan, jangan kamu syirikkan Allah. Allah memberikan arahan yang kedua, berbuat baiklah kepada ibu dan ayah kamu. Begitu tinggi darjat kedudukan ibu dan ayah di dalam agama Allah Subhanahu wa taala, sehingga Allah meletakkan arahan tersebut setelah Allah memberikan arahan supaya jangan syirik kepada Allah, dan setelah itu Allah menyatakan berbuat baiklah kepada ibu dan ayah, karena jasa ibu dan ayah tidak akan mampu dibayar oleh anak-anak yang telah dilahirkan oleh mereka. Apa sahaja yang kalian lakukan, andai kalian memberikan sebulan 1.000 ringgit, memberikan ribuan ringgit kepada ibu dan ayah, kamu belikan rantai emas, diberikan kepada ibunda kamu, kemudian kamu membasuh kaki mereka, kamu minum air daripada kaki tersebut untuk membalas jasa ibu dan ayah. Kamu angkat ibu dan ayah, meletak di atas punggak bahu kamu untuk kamu bawa mereka menunaikan umrah dan haji di kota Mekah Al-Mukarramah. Kamu kongkong mereka daripada bumi Kedah sampailah ke bumi Mekah Al-Mukarramah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, apa sahaja yang kalian lakukan semata-mata untuk membayar jasa dan pengorbanan yang dilakukan oleh ibu dan ayah, pasti tidak akan terbayar. Bahkan kata para ulama, sekalipun segala macam yang telah kamu lakukan, belum mampu kamu membayar setitik darah yang pernah tumpah ketika mereka melahirkan kamu. Begitulah besar jasa ibu dan ayah kepada diri seorang anak. Maka tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita sudah tidak mampu untuk membayar jasa ibu dan ayah, maka ketahuilah di bulan Rabiul Awal lahirnya seorang Nabi Allah Subhanahu wa taala yang diberikan nama Muhammad bin Abdullah, seorang manusia yang disempurnakan penciptaannya oleh Allah Subhanahu wa taala, makhluk yang paling perfect, makhluk yang paling sempurna diciptakan Allah, itulah Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian, maka ketahuilah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nak dibandingkan dengan ibu dan ayah, jauh lebih besar pengorbanan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam memastikan umatnya selamat daripada segala azab dan siksaan Allah Subhanahu wa ta'ala, sama ada mereka berada di atas muka bumi Allah sampailah ke negeri akhirat kelak. Itulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang jasanya terlalu besar, memikirkan umatnya melebihi baginda diri baginda sendiri. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, sehingga kan ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu kecil, dicatatkan oleh para ulama, pernah menyusul dengan Sayyidatuna Halimah Sa'diyah sebagai ibu susuan baginda. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, para ulama menyatakan sifat mulia, akhlak mulia yang ada pada diri Rasulullah telah ditunjukkan oleh Allah semenjak Nabi dilahirkan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian, ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyusul dengan Halimah Sa'diyah, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam hanya menyusul dengan sebelah susunya sahaja, tidak menghisap kedua-duanya. Karena kata para ulama, sifat mulia yang ada pada Rasulullah, Nabi membiarkan sebelah lagi untuk disusukan anak-anak Halimah Sa'diyah yang lain, karena bukan Nabi seorang yang nak menyusul dengan Sayyidatina Halimah As-Sa'diyah. Begitulah Rasulullah ketika masih bayi di dalam kandungan, tuan-tuan dirahmati Allah, masih dalam dukungan perempuan dan dalam dukungan seorang ibu. Tuan-tuan dirahmati Allah, Nabi telah memikirkan orang lain berbanding dirinya sendiri. Begitulah setelah Nabi meningkat dewasa, Nabi menyampaikan wahyu daripada Allah kepada umatnya, dan begitulah seterusnya sehinggalah ke negeri akhirat. Ketika Nabi telah berhak, Nabi layak untuk mendapat nikmat di dalam syurga Allah Subhanahu wa ta'ala, tetapi Nabi tidak melakukan demikian, melainkan Nabi memikirkan umatnya. Apakah keadaan umatnya, di manakah mereka berada? Nabi tinggalkan nikmat yang berada dalam syurga Allah, mencari umatnya, sama ada mereka dihumban ke dalam neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, Nabi tidak akan duduk senang, Nabi tidak akan memperolehi nikmat, akan mengecapi nikmat yang Nabi diberikan oleh Allah, melainkan setelah umatnya dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa ta'ala keseluruhannya. Begitulah cintanya Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi sayang, cinta yang telah dihulurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam
tidak dibalas oleh umatnya. Mereka lupa kepada Rasulullah. Mereka tinggalkan ajaran sunnah baginda Nabi SAW. Mereka tidak tunjukkan betapa mereka cintakan Rasulullah sebagaimana Rasulullah cintakan mereka. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, Nabi menyatakan, man ahya sunnati faqad ahabbani. Sesiapa yang hidupkan sunnah-sunnahku, maka itulah bukti dan tanda mereka cintakan aku. Maka apakah bukti dan tanda yang telah kita tunjukkan kepada Allah Subhanahu wa taala, telah kita tunjukkan kepada Sayyidina Rasul bahawa kita mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengamalkan sunnah-sunnah Nabi yang telah ditinggalkan. Mana mungkin kita mampu beramal dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanpa ada ilmu yang tidak kita pelajari. Kita tidak kenal siapakah Rasulullah, tidak pernah belajar sirah Rasulullah, kamu tidak pernah mendengar syama'il Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamu tidak kenal apakah fadail Rasul, kamu tidak mengenali dalail nubuwah, kamu tidak mengenali khasais Nabi sallallahu alaihi wasallam, ilmu-ilmu yang membicarakan tentang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang telah disenaraikan oleh para ulama. Maka tuan-tuan dirahmati Allah, untuk kenal dengan siapakah Muhammad bin Abdullah, perlu kamu belajar ilmu sirah yang menceritakan tentang perjalanan hidup baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula saat baginda dilahirkan sehinggalah baginda wafat bertemu dengan Allah. Apa yang berlaku kepada Rasulullah, di manakah tempat Nabi dilahirkan, berapakah hari bulan tarikh Nabi dilahirkan, waktu bilakah Nabi dilahirkan oleh ibundanya, apakah yang berlaku pada ibu dan ayahnya, semuanya itu terdapat dalam ilmu sirah. Kemudian untuk kenal dengan Rasulullah, kamu perlu belajar ilmu syama'il, yaitu kepribadian yang ada pada susuk tubuh yang bernama Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak akan kenal macam mana rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kamu tidak akan mengetahui bagaimanakah Nabi berjalan. Kamu tidak akan kenal apakah makanan yang menjadi kegemaran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, melainkan setelah kamu pelajari ilmu syama'il yang disusunkan oleh para ulama. Kemudian perlu juga untuk kamu mengaji, untuk kamu mempelajari ilmu dalail, ilmu yang menceritakan tentang tanda-tanda kebuktian yang menunjukkan bahawa Muhammad bin Abdullah adalah Rasul utusan Allah Subhanahu wa taala. Segala mukjizat yang diberikan oleh Allah, irhas dan karamah, itu menunjukkan bahawa Muhammad bin Abdullah adalah utusan Allah Subhanahu wa taala. Perlu juga untuk kamu mempelajari ilmu fadail yang menceritakan tentang kelebihan-kelebihan yang diberikan oleh Allah kepada para anbiya, khususnya kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barulah kamu akan kenal siapakah Muhammad bin Abdullah. Sebagai contoh, kalaulah Nabi Musa alaihi salam diberikan mukjizat oleh Allah Subhanahu wa taala menggunakan tongkat baginda yang mulia, mengetuk batu yang besar sehingga mengeluarkan 12 mata air sebagaimana yang dinyatakan oleh Allah, fanfajarat minhu 12 'aina, terpancarlah 12 mata air daripada batu yang diketuk oleh Nabi Musa alaihi salam. Begitu hebat mukjizat yang diberikan oleh Allah kepada baginda Musa alaihi salam. Maka pelajarilah ilmu fadail, apakah kehebatan yang diberikan oleh Allah kepada Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, kalaulah Nabi Musa perlu gunakan tongkat untuk diketuk kepada batu mengeluarkan air, Rasulullah hanya talahkan jari baginda yang mulia, lalu terpancarlah keluar air daripada jari jemari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalaulah Nabi Musa alaihi salam menggunakan tongkat yang sama membelah lautan untuk selamatkan diri daripada kejaran Firaun. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, hebatnya Nabi Musa alaihi salam mampu membelah lautan yang luas. Hebat lagi Rasulullah diberikan kelebihan oleh Allah, mampu membelah bulan yang jauh berada di atas langit. Itulah kehebatan demi kehebatan, kelebihan demi kelebihan yang diberikan oleh Allah kepada Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Perlu juga untuk kamu kenal siapakah Muhammad, untuk kamu pelajari ilmu khasais Nabi. Apakah yang diberikan khususiat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sama ada kepada batang tubuh Rasulullah ataupun pada syariat Rasulullah ataupun kepada umat Rasulullah, masing-masing mendapat khususiat daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebagai contoh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila memandang di hadapan, Allah menjadikan mata Rasulullah
nampak sekali yang berada di belakang. Nabi Muhammad melihat di dalam gelap macam Nabi Muhammad melihat di dalam cahaya. Begitulah kelebihan khususiyat yang diberikan oleh Allah kepada Nabi kita Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita tidak akan kenal siapakah susuk tubuh yang bernama Muhammad bin Abdullah kalau kita tidak datang untuk pelajari ilmu-ilmu yang ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masjid dibiarkan sunyi, surau dibiarkan kosong tanpa pengajian-pengajian ilmu agama Allah Subhanahu wa taala. Mana bukti yang kalian cintakan Rasulullah dengan hidupkan sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam perlu disandarkan kepada ilmu agama yang benar? Maka datanglah, tuntutlah ilmu agama Allah Subhanahu wa taala. Pelajarilah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, pelajarilah ilmu fiqh, pelajarilah ilmu tauhid, pelajarilah ilmu tasawuf. Kesemuanya itu adalah yang ditinggalkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buktikannya kita cintakan Rasulullah dengan mempelajari ilmu agama Allah untuk beramal dengan sunnah-sunnah Nabi, karena Nabi menyatakan man ahya sunnati faqad ahabbani. Barang siapa yang hidupkan sunnah-sunnahku, itulah tanda mereka cintakan aku. Dan Nabi menyambung wa man ahabbani kana ma'i fil jannah atau kama qala. Dan barang siapa yang cintakan aku, maka mereka akan bersama dengan aku di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan khutbah ringkas yang dapat disampaikan pada hari ini memberikan sedikit sebanyak manfaat untuk kita bersama insyaallah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Demi masa, sesungguhnya manusia berada di dalam kerugian, melainkan mereka yang beriman dan yang beramal soleh, dan mereka yang berpesan dengan kebenaran serta mereka yang berpesan dengan kesabaran. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwas sami'un 'alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum ولوالدي ولوالديكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.